Buenas, ¿qué tal? Futuras promesas. Me llamo Manuel Flix Fuentes y esto es Sound and Video Master. ¡Empecemos! He decidido dedicar este vídeo como una introducción al temario que vamos a tratar en los próximos vídeos. El temario del canal está dividido por fases y esta primera fase es el sonido. ¿Qué es el sonido? El sonido es una sensación a causa de una acción en el ambiente que la percibimos a través de nuestro sentido auditivo. El sonido es muy importante en el mundo del cine y del vídeo. Tiene muchas funciones, por ejemplo, descriptiva, narrativa, expresiva, dramática, simbólica y ambiental. Cuando hagamos un guión, debemos pensar que el sonido puede expresarnos diversas sensaciones que con la imagen es más difícil. Veamos dos fragmentos de dos películas totalmente diferentes y las comentamos. Date prisa. Vale. Hay que ser valiente. ¿Qué ha sido eso? ¡Dios mío! ¿Qué tal? ¿Qué os ha parecido? En el caso del género de terror y suspense, el sonido se utiliza para alterarnos tanto a los espectadores como a los personajes, utilizando sonidos de ambiente que luego son modificados en pospo, diálogos inesperados o la música que tiene un gran papel en este ámbito. Si le quitásemos sonido a este fragmento, perdería muchísimo, perdería el 50% del terror que quiere transmitir. Así que, cuando veamos una película de terror y suspense, debemos saber que el sonido es vital. También el sonido nos puede ayudar a presentar personajes. En este caso vamos a ver otro fragmento de una película y luego lo comentamos. She's on her way. Tell everyone. She's not supposed to be here until 9. Her driver just text messaged and her facialist ruptured a disc. God, these people. That I can't even talk about. All right, everyone, gird your loins. Did someone eat an onion bagel?
so difficult to confirm an appointment? No, I'm so sorry, Miranda. I actually did The confirm last details of night. your incompetence do not interest me. Tell Simone I'm not going to prove that girl that she sent me for the Brazilian layout. I asked for clean, athletic, smiling. She sent me dirty, tired, and paunchy. And RSVP, yes, the Michael Kors party. I want the driver to drop me off at 9. ¿Qué tal? ¿Qué os ha parecido? En este caso, lo que quieren transmitir con el sonido es el poder que tiene sobre los demás la señora Miranda a través de sus pasos. Yo os invito a que veáis vuestra serie o película preferida y que en la escena que más os guste la comparéis y la analicéis con sonido y sin sonido para saber lo que aporta y los significados que tienen cada sonido. El temario de esta fase consistirá en la edición de sonido en el ámbito radiofónico y del mundo del cine, como también entraremos un poco en la producción musical y el mundo del DJ. Ya de entrada os invito de que si tenéis alguna pregunta o cuestión, por favor escribidmela en los comentarios del vídeo que estáis viendo y yo así en el próximo vídeo lo dedicaré a ello. También os quiero preguntar a vosotros suscriptores que mi intención es en el próximo vídeo empezar a introducir el programa Adobe Audition, que es un programa de edición de sonido en el ámbito más radiofónico, pero si queréis puedo hacer otro tutorial antes de un programa de principiantes que se llama Audacity. Es vuestra decisión, vosotros me lo decís en los comentarios del vídeo si sí o no. Vosotros decidís. Y también os quería decir que en la descripción del vídeo he dejado un link con un documento que habla del sonido y de sus características. Es optativo, pero os podrá servir para aclarar conceptos que luego los pondremos en práctica en los vídeos. Y hasta aquí concluye el vídeo. Si te ha gustado este vídeo, por favor, un like así de grande. Si eres nuevo en el canal, por favor, suscríbete porque cuelgo vídeos cada semana. Si conoces a alguien que le puede gustar este canal, por favor, compártelo porque, como dice el refrán, compartir es vivir. Mi nombre es Manuel Flixfuentes. Nos vemos en el próximo vídeo.